ba bhaidlam fáilte mhór chríú a chorrómh ag Léacht Uí Chadhain fiche cé a chreidú go mbeadh Léacht Uí Chadhain fiche líne agin ach léad tá an Léacht siúl bhí blianta an nuair nár éirí an Léacht a chur siúl le blianta baga nuas so bhealach as coduation ling go bhfuil an technoliacht ag obair a gheart an acht agus nach bhfuil muid ag breth lectrachas na Ollscoile nó a lehéid siúd. So fáilte mhór rahanaine an seánacht. Ní bhé íon fógraí tí le deanú an acht ach go bhhain le rálamh nach mé íon cheistene ag an dearú agus fisabh agah go bhfuil an Léacht seo a tafad agin so anas go mé anaine ar an eolas faoi sin. Bliain chomórtha atá a gceist am líana mar sin tá an ahas áirín go bhfuil comórú ar léith an agus gur léacht an speisialta í am líana tus gur cailú Máirtín Ó Cadhain cé go bliain ó hain agus go bhfuil comórú a dheanú agin ar an éireacht aontach a d'fhág sé ina dhé. Mhórscríbhneoirí na Gaeilge a bhfuil muid ar fad go mór faoin na chomainn as an éireacht teanga agus litríochta a d'fhág sé dhuine agus muid fós ag plé na haireachta sin an acht. Ba bhaidlam fáilte mhór a chur rih Mhairtín Uí Chadhain an acht fasta go háirithe agus tá mé anhuíoch de Bhéaloidis Nic Mhaicín as an álas a scapsí áirín ar na molamh agus le cead ó Bhéaloidis agus le Mhairtín Uí Chadhain ghlach muid an deis leis an éabhar a chur Bhéaloidis hagin leis an chamórú a rinneú a mí ar a fór a chur faoihar mráid an acht agus cúpla guríon graf an seo díreach leis an Ócáid a chamórú a gheart. Síféisih an seo ar hiún na Laimh a clé gríon graf de Léinn Ó Cadhain ón groch an glas tá cinse go bhfuil sin a muhin sin sinart agus col cahar leis Bernadette Nic Mhaicín agus tá cinse go bhfuil Bernadette an sin fastas blia clia agus blatha lasc a legan acu ar Ui an Chadhain ag grochan íróim crush airil Baile Átha sé ar an dónach an tochtú láéig de bhí ar a fór fiche. Hannig darnan daoine le chéile le sihir agus saoil an Chadhain a chomórú agus léú trí jaarcéal leis agus tíimiid sa dara gríon grafan sin sin ag léú ceannachu agus Gita bug féise a bhí an fasta agus is bhuileach go raibh sé rá dhheachar áirín an is sin a chur ar siúl an acht ach tá an físean ar fáil agus bhfuilhín go mórdíobh féachins air agus is gita bug féise é don Ollamh Ruairí ó Higgin caithearlach an ontahais ag caint ag tús na Ócáide sin. Agus an sin díreach ar Jeru agus níl sagam tá a gríon graf haon an seo ag chorastú ach an sin tíon sibh ar hiún na Laimh deisian sin íoha den Dealamh atá le sutáil a gceantar an spideal do Máirtín Uí Chadhain. So díreach is tócha gur muid a chur anúin nach féidir in a bheith le chéile go fisiciúil an acht go bhfuil muid ar bhealach in éanacht le Máirtín Ó Cadhain an duine agus an scoláire agus an scríbhneoir cruthaíoch agus go bhfuil sé inar másc a málach eile an acht agus is mór a gine sin agus ba bhfuil le bhuiathe sochraí a bhil le Mhairtín Uí Chadhain agus as Bhéaloidis go háirithe na hé sin a chur thugin agus thug cead dúin é sin a úsáid. Díreach níor luí mé an sin gríon graf de ochracha an teantaí ar an groch an glas an sin a larbóil an acha leis sin gríon graf de chean. Nach aontach na gríon graf iad siúd le bh thugin an acht agus is mór an spirid é don Léacht speisialta comórtha an acht dhuine ar fad. Is Scoil na Gaeilge an Léinn Cheiltigh agus an Bhéaloidis sa Choláiste Ollscoile Baile Átha Cliath mar sáiltíomh léirú an measa tá agin ar fad mar scolarí agus mar phobal Gaeilge ar Thaothar Uí Chadhain le Léacht bliain túil Uí Chadhain ó Boniuí a run na Gaeilge sa Choláiste Ollscoile in 1980. Is mór a gin fasta go mé comórú ar leithon chun 10 bliain de Léacht Uí Chadhain a cheiliúrú agus an talamh cíbhín mac le léon seo agus an Dr. Liam Macaulay
amán agurthireachta an Ollscoil a mé Léachtaí eile na sráithe an le 10 bliain anuas. Tá muid ag súil go mór leis an aitheanta seo a bhronú héithir agus éireacht Uí Chadhain. Sulla dosíomuid sin Léacht Uí Chadhain am líana leis an Ollamh Fionntán de Brún agus bé méid teachtaigh Fionntán Baile agus ahasar mé eceann sin os mo chóir. Tá muid chun bliain chomórtha an Chadhainní a bhharcaigh a gheart ribh an Léacht agus éirthaí mé inis an Ollamh Cíbhín Mac Lé cúpla facail ará in ómós de héal de héithir agus de éireacht Máirtín Uí Chadhain. Gur maithe go Cíbhín. Gur magad Regina. Agus míle buchas as a gaide cúpla focail ará an Ócáid mhórse I bhéidir na Scoile. Ná bhí buartha ní chuneama a bhhaidisib ach bhhailm na focail ará mar sin féin. Bhí Máirtín Ó Cadhain ghine do mhórscríbhneoirí na héireann sa bhí thuaois gun éon ábhras. Rugach an ghlasaim mar a sól tá hir gon spidéil sim líon 1996. Agus caiileha mar a dúirtar déanaan sin leichéad blianana chuine inis I 1960 hééistó tamil fada chatha le clia. Éí tir a úrscéil chdéine ciile mar chorahír nuafrás na Gaeilge, agus ba dhé bhó a chuir le Scoip agus le hacuín dearscéil sa teanga freisin. Chomáile na héithir litite is lista le háideh na haltaí, na léachtaí, na paimphléitaí agus na heisteáin a dága se againn. Bu alaintóid agus bu agóidí in éana. Bu bhaintear scoile go luan na héal agus Ollamh Ollscoile ina dheire. Bu duine a bhí cho fórsúil feantach céanna mar smuointeáid chósaí políochta, sóisialta, cultúra agus eile, agus a bhí sé mar gníomh os códa fphobal. Aniu le fad an chumaoin mhór a chur an Cadhnach nóiléitríocht na Gaeilge agus chomáile sin an saibhras do háirithe teanga a bhí mar dhúrá na chuid scríbhneoirí. Achas dréirí chéile aniu freisin mór hábhacht na léomhanna éagsúla critice I déta dhéine na scríbhneoirí sin. Plé a haimhríonn an discúrsa chur sé hain bún chu tagach sin leis. Is Cadhnach lom hain go má fómhar na bliana 1908, agus tús áchar agam hain le céim mháisteachta UCD, nuair a bhearta an Ollamh le Nua-Ghaeilge ag an am Brendan ó Buachalla, sráileachtaí bliantúla a thunscnamh in ómós don Cadhnach, a bhí déimlíonna faoi chéna cille nuair sin. Bhí baint mhór chomá ag ball eile fórne ó na handúin leis an scéal á hús. Agus siomhaid, Glasgow bliana dhéir sin a ríist, a tnú le Léacht Uí Chadhain na bliana 2015 ó Fionntán. Dírithe phobal na Gaeilge gcoitinne a bhí Léacht Uí Chadhain ón ggéad lá. Bíoch nach began chumuin atá curtha ag tre ó chin Léinn na Gaeilge. Ghásbreach a bhí a gceist ón tús. Gunnean hí litríocht agus cultúr na Nua-Ghaeilge a abhréniu, agus go dúir hí léargas nó héal agus héithir Uí Chadhain. Chomáile na hábhacht mar scríbhneoir cruthaíoch, ba léir lua go leor go mar rí wa freisin an rogha an Cadhnach, mar bhún inspiráide le buan an nó litríochta, mar réan le cruacheisna faoin na cótheics soch cultúra a unrabháil I bhfuir Léacht nó Sráileachtaí poiblí. Dí réidir chéide, bu léir gur béir de bhí Léacht Uí Chadhain ó bhléon go chéide, scáthán inar bhéidir na díospóireachtaí bpobal faoi chuileachné den nóiléitríocht na Gaeilge agus do rúchas agus todhchaí na teanga a bheas. I measc na réimsí éagsúla a scrúdaíú I nimach na mblianta tá an ailseoireacht, an iiriseoireacht, an dírdmheithsnéis, an dhearscéalaíocht, an taisteachán litite, cíomhnú na litríocht do deangachaí mionlaiche, tuiscintí nua hochangolaíocht na Gaeilge agus mórán eile. Is údar áthais dumsa mar sin a ógar te nocht, go mé mar a luair Gina, mór chnuasach do Léachtaí Uí Chadhain, an géad léacht, hir I 1908, an nuas go dtí le garid, le fáil I gló gunmhail, ribhnolig na bliana
ceilthúra seo leichéad bliain ó caiiliú an Cadhnach. Is siú lua freisin go gcuirfear le Léinn na gcoitinne dírithe le machchan seo bhicruthaíomh a bheits mar chumpánach ag go leabhar clóite. Is sé mo chomhleachaí an thugtar Léinn ó Ollscoil Mhá Nuad, agus me héin a chur agar an mhórchnúsach seo do chaintinne conspóideacha a léamha íogaide agus díospóideachtaí criticúla. Agus is sé seo an chéad imneabhar ón gálacht nua foilseoideachta chló Léinn na Gaeilge. Déachmuid mar choagarthirí leabhar seo le cuimhnú dhéanamh na tuirí léanta, chumá le blaise a thabhairt don inmh agus den bhrí a bhain a riamh le Léacht Uí Chadhain. Tású legan mar sin gur díalam ina naimseo léthirí na Gaeilge an flosc agus an fléomhar, an cur agus an cúitimh, an saibhreas agus an ghís, agus thar éonrad eile an ilchineálacht chéatach chéana budúil a riamh de scríbhneoirí Máirtín Ó Cadhain, agus sin deire leis an blog mínáideach seo gur míle maithagaí. Gur míle maithagad thaína chihín, agus is mór a gine bheith abalta an tahananta seo a thabhairt de Héar Uí Chadhain an Ócáid speisialta seo. Anis, ba bhaith an bogu a ré go gró na híthe seo, agus is mór an honor, agus is mór an privilege I dúsa an talamh Fionntán de Brún a chur an bhur lethir, an acht agus é inné a bheith ceapaí inis dá Léacht chomórtha Uí Chadhain a thabhairt am líana. An acht agus tá sói mé leithreach mar tá sogam ghfuil gach duine an sin ag feithimhar seo, agus dús ba bhaithlam díreach coppla facail a thabhairt faoi intan. Ceapú Fionntán de Brún ina Ollamh le Nua-Ghaeilge agus ina chean an Nua-Ghaeilge an Ollscoil Mhá Nuad I man fór 2016. Ceapú ina chean scoile Scoil in Léinn Cheiltigh an Ollscoil Mhá Nuad an fiche. Ride sin, bhí sé ina léachtóir sinsearach an Ollscoil Olú, agus a Gaeilge Ollscoile Níomh-Mhóra, Bell Firste. Bhain sé céim amach sa Léinn Cheiltigh agus sa ranca sin Ollscoil na Banríonna, agus run an Ollscoil Thiarna PhD in 2010. Dul sí an clóchóir a chreachtas doctorachta sa bbliain Thiarna. Ba héithir critice scríbhneoireacht Joseph Mhaiceáine an chiad leor seo, Seosú Mhaiceáine an bhéin rún a fáilsiú in 2010. Agus náid ó thaobh cúlra an tain rogú agus tóigú a mellfarste, agus is iarghalta de chud Choláiste Mhá agus is rud a bhfuil sé an ráúil as agus an cúlra Belfirsteach sin aige. An monograph, Revivalism and Modern Irish Literature, The Anxiety of Transmission and the Dynamics of Renewal, an Fulsichan is Janie da chud, a fulsiú ag cló Ollscoil Chorcaí in 2019. Fulsiú harú an tionscan of taide a bhí muoinithe ag an AHRC sa bhrating mhór, agus bhí an tionscan of seo bunaithe an chomhaltacht cheanaireachta a bronú an Ollamh de Brún in 2016 le haigh an tionscan of Rethinking Revivalism, a conceptual case study in modern Irish literature. Rahi mé ré hig na riamsí taide ta aige, a gur dús díreach gur bhaithlam an saothar cean ródaíoch sin a dulsí Fionntán a chréaslú leis an acht. Tá sé inné bóthar nua a haisteal a ggóhéics na habheochanna, agus táidir fad mac a samhail an chainní go mór faoin na chomain as an saothar omráiteach seo a chur a gló. A tá mar imleor ní hamhain mar leor an thaon agus mar vonograph ach mar imleor fasta a bheits an go fad teirmach dúin fad atá ag deanú taide an abheochan. So gur maithigad a sin agus dearmé go pebli an acht a Fionntán mar a stoilm tuis le fithe agus rudí mar sin beidir nach ro an seoltaí
agus a bachóir a bheithan sa bhhaile an tahananta sin agus an buíthe sin a bhfuil leat an acht. Is iad na réimsí taide taig fenta na litríocht na Gaeilge an tabheochanachas dar chultúra an tradiisiún béal agus an scríbhneoireacht chruthíocht. Tá ceithre leor fáilsí aige mar phríomhúidir, 5 leor mar cho agurthóir agus neart fáilsíthe aige ar na héabhar seo ar fad an irisí acadúla agus cultúrtha. Curú a haide ar an Gaeilge mal first a lethar trí bhain éagsúla agus cruasach astí an agur leis Belfast and the Irish Language in 2006, clár fascnis de TG Cahar, Scoil na Fadjis, Tashpantas idir ríomhacht de Chultúrlan Macab ó Fiach, an Tashgamar in 2011. One cruasach gear scialta leis, litir ó mawahar altrama agus scialta eile, dúis ward na leor Gaeilge ag iireachtas na Gaeilge, agus bronu gradam Roger McHugh leis a New Hibernia Review air in 2011. Gana heile mollu, as mór agin, go mé léacht fiche a torch ag an Ollamh le Brún a nocht, agus éram arm armh fáilte mhór a chu rimhe, agus é ag play Maighréad Nic Mhaicín an Cadhnach agus Cumann an Domhain Thoir, her. Fáilte róta a fintan. Gur míle maigad Regina agus tasúla go bhfuil garrad soile go leor an seo agus bhfuil an uam go maiid fásta ach gur míle maigad go háirid as an méidir dúirtún sin ínta field mar stúil dit agus cúchairdeas le cíomhainn agus le líam as an imleor ínta táhata seo tal fuilisiú a bhéarú na bliain is mór an méid sin go háirid an sa bbliain starúil seo go ddíireach gan trátar garrad ile a bhhain leis an bbliain seo ach so ar is bóile má bhuihes a go le Regina agus méhín Diarmid agus which are UCD as an charú seo de chéadúr. Is blian ínta táhata a tá marialar chamarú lechiad blian bhhart sin I Chain agus tá sé gceiste gom san áta bheith caint níomháin ar an Cadhnach beidir ráidiríon den chaint buin hí sin le Maighréad Nic Mhaicín agus sílan go sé táhata sa bheith gur leathháidir agus cóthúlaí agus cóleacaí de chuid an chaine a bhíon Maighréad Nic Mhaicín agus níl an irid sin beidir omra hís cinse nach mííon an irid cainte ar Maighréad Nic Mhaicín agus bíar bhhairtín ó Cain mar sin de caiimba cinál go leisteach go dhór I gúra agus I ggóheic san scéil sin agus mar sin de maithí tásúla gom muir chain dú má ilm bhhairtín ó Cain in sa tríon Éireannach den Léacht. Ach okay, well chuir tús le rudí agus tá sé gceiste gom ar nóhead PowerPoint a heisman fása so chuir seo a gáil inis agus seo go bhéh agus tá sú go bheici gatainne sin agus okay, so agus tá na spéiclaí léireachta íhan ag an funte seo státhe fásta so well tá na focail chlúitethe sin a dúirt Máirtín Ó Cadhain an papur bhána agus papur bhraca tá siad le feiceil in Airfort Baile Átha Cliath. Níl sa bhfuil cibhneag duine bí ar an áit seo sílan gur múséama tón inis írsmólan ar airthaisteal beidir ach tá sé ionta táhata go bhfuil seo le feiceil agus stoithe gur na rudí deireannach agus imirceach nó taisteal ag fágal chríthe na héireann dífa. Agus an ráiteas omráiteas an nirnis litir is fear a fuama witir an caint híúil, caint chréúil, caint chráachna a hasisias a dásarm sketchy, a galarm sketchy a má bhuichas. Agus is mai mar áran na focail sin d'Airfort, nó an Airfort wascú a chimhní Máirtín Ó Cadhain arthú agus ar cuairtear an Aontas Sóivéadach in 1959. Agus sin rud a deir se blianta inniuú cosisiarga agal bhí me in Airfort wascú breanúir rií go ar na Hitchelan agus techt agus a gimachtáibh chiile ré festis agus chiile ré crackan maran chuí me héon siir go curcasí a poblacht hóideach a lár na háise. I léacht a thug siad an Chumann Cairdis Sóivéadach in 1962, Léacht Uí Chadhain a táine sé gartlan Choláiste na Tíneide, tugadde contas beo léirsteanach ar an turas sin.
turas a hála in 1959, agus rud is móna sin an chumainn a dag an dóin hir Fu dhéann na léachta deir sin méid seo. Kirkazia is similar in many ways to Ireland. I was glad to have seen it, extremely glad also that Maighréad Nic Mhaicín and myself could speak in an ancient language in which we have written our impressions of factories, galleries, museums, schools, universities, hotels, ministers, from Leningrad to the borders of China, in places perhaps where no Irish man or woman ever penetrated before. Could word in Léacht of a sugum an acht mar a dúirt ma gin tús is le Maighréad Nic Mhaicín a winhi si. Sinní Maighréad Nic Mhaicín. No ba íon tidir gólaí ba hálaí a bhí ag éireann na Gaeilge leis an dóin hir le na Léinn. Ba í a bhíon a tróirí ag an Chainneach agus iad sa dóin hir, agus is an turas sin a 1959 ba chóir taisiú. Filhíime ar Ócáid in sa trín Éireannach mar a dearm. Terid gréithe is buint le scíal Maighréad Nic Mhaicín gur deachar de réir a taisiat agus díorhaíon cheann amháin. Aistrethóir, scríbhneoir agus gríomhaí. Maidir le sánaí a bethe, rugúir an chlucham lia íon an ngáil, níon le John McMacken, báil den RIC, as tíráin, agus Margaret McNamee as bol farste. Sa má farste ga Maighréad go leor da háige a geantar mhór na bháil. Chónaí si hí coppla seáil go sráidhfuil álas a go leor daoine arthaí bhfuil cumann chlú an ard sráid na scéthe nó Hawthorne Street ar mhór na bháil. Thuaigh sé gobar I mánartha I má farste agus í trí bliain a déag díos. Sa picture hí an seo agus í ina déag or a stáithe ag an fointe seo. A thuaigh sé gobar an mánartha I má farste agus í trí bliain a déag díos. A thug siúrathe Ollscoil Mhá Nuad áit de hí sa Scoil thola siad go raibh déirfear leis an nearág seo a bhí ina scoláire anmhaith agus a bhí go fíormhaith agus mathematicóir iontach mai agus ahan seoir agus tholas go raibh déirfear leis an nearág seo go raibh sé gobar an mánartha agus tharraigh siad áit de tharraigh siad scoláireachtaí in Ollscoil Mhá Nuad. Mar sin de ba mhór an car cinúna é seo agus scríb sí scéal dar teitil the convent school bonny ar an neachtar seo an na saoil agus gearscéal Gaeilge skilling bonny ar an seall a chaisi na pleistetatí I gobar sa bhánartha. Bé mi sé ag fiúar an gearscéal sin skilling nó is ochar é darlumm de chud mhór an dearcú a bhí ag Maighréad Nic Mhaicín ar litríocht agus ar folaíocht a linne agus tá rion suntasach de thomainn an dóin hir le haithint ar fásta creidir. Nuair a d'fhág Nic Mhaicín an bhánartha gneahí sé gobar gneahí sé ar Ollscoil Mhá Nuad, ní raibh dúis na scoláireacht nar bronú ar hí dar leat do bhar ólas a chud tarthaí scrúdaí agus me hen tú siar na pepper nuacht agus ar insíile tifi tú a haim luúte ríist agus a rístíile agus a bínta an scoláire í dar ire. Ina másc sin fuair sí scoláireacht le freastal ar Ollscoil na Baithrín am farste mar a bhain sí céadónar a amach sa Léinn Cheiltigh agus sa Rankis. Seo picture dí hin seo. In dhé sin grothí sí scoláireacht le raibh líon a chathú sa Sorbonne na Baras mar an neart sí staidir ar an áireacht agus tá písa pig an seo ó the Irish Independent ó 1910 agus tifi sin in sa Charneal. So ba le lindí hí bheith Baras an sa Sorbonne gur thosaí sé ólam na Rúisiise agus ba mar aistrethóir agus léachtóir Rúisiise ba bhó a aithniuí le Hemat Amsire. Bhí siad an mór le séamas ó Gríana an scríbhneoir agus dar leis an Urénach gur bhí híon agus Sean McMuillan an bhirteas fearr a dólam an Ghaeilge agus níor bhig sin ó héamas ó Gríana. Ní héantas mar sin gur séamas ó Néal scríbhneoir ile faoina Coid Astrahan gur the purest Johnny Hemmachine Irish le fáil amtú. Nes uncle de chud héamas í Gréana agus hásamh a bhí an Johnny Hemmachine O'Donnell agus batí Johnny ar an a farste is stopú Maighréad Nic Mhaicín agus ag fólam na Ghaeilge ins na déagadaí. Agus ní mistí ra fásta maidir le séamas úne na rúsa de nó sigus an daoine a bhú gur mar an máú táí agad ní bhilthe tú dearhin. Le linn na níideag fichadí hanig Maighréad Nic Mhaicín a ddíar obair bhúinteireachta sasan agus an Mála Cliath agus bhí sé curfuí an árasan le bac le inchleachtóirí poblachtánacha. Mary McCarthy, Kid Bulfin, Léinn le William Bulfin, Kathleen McLaughlin agus Roisin O'Doherty. Ceathirí seo ro sé an nándífa a lig ceannarí do chud an IRA a fásta so Kid Bulfin fáistí
Sean McBride mar hapla. Agus inslachtdóirí poblachta danatha iad sin a ligiléir an ceartha sin. Dír sí obair Astrahan ar an rúm ag tús nídig tríthe sa dá ar bholu ó an bhicnéal agus tá cartain sa chód an sin atá in an cód a winnan lena séhir adag an gúm ag gartlan sa gartlan náisiúnta. Tá cartain sin in the neartar gur Owen McNeil a Walden Van Og Shaw Chatas Jazz. So we aithniaki is léir Owen McNeil. So sin tús nídig tríhis a dá agus bhí sé géirí op Aiste hannig in the room. A fwy abran na bliana sin bhí sé in Moscow agus ban sin ar haid sí bonus na bliana sin nídig tríhis a dá. Jill sí an rúis ríist in abran nídig tríhis a sé agus chaid sí rah blianon ag obair mar Aistehor in Múró an Aistehain agus den nuachtan the Moscow News. Agus tá pictar an seo den dírithe ar cheadan na sibre a bhí ag nídig tríhis a sé agus tí se bhain sin Padar O'Donnell agus ar clé an rud sin agus díireach an duine a bhiltú agus a réir sin agus caihí an duine seo an bháil den fartí Chumanach. Tá mínta buíocht amach chara an Dr. Maxim Foman as seo aistrúdú fásta. So sin go dtíireach an nídig tríhis a sé agus chaid sí bonus na mblianta go dtíireach sa tríhidí le tríhis seaach na mar sin chaid sí na blianta sin in Moscow agus in san Aontas Sóivéadach. So, nis, ba sa dar na trefse sin an nídig tríhis a sé a casú a fear céile Patrick Breslin arthaí. Fear do bhhainú na héireann na tógú in London. Bhí sé gompar clunne in nídig tríhis a seacht agus thocraí sí ar hat ar ais go héireann leis sé leanú a bheici agus rugú níondaí am fearste méthú nídig tríhis a hocht. Fearí ar géir níor tugadh cead de fear Patrick Breslin. Is a picture an seo anda. Níor tugadh cead de Patrick Breslin an tír agal, níor tugadh cead an rúis agal. Agus faoin bhliain nídig dahead a dá, bhí Patrick i gampa prísún de chuid Stalin, mar ar tugadh androhíide dá, agus ba sa champa sin an Kazan a fuair sé buas in nídig dahead a dá. Nis, tá go bhór an stair seo scrífa ag Barry McLaughlin sár leorsa go Left to the Wolves, Irish Victims of Stalinist Terror, agus tá picture de Wairid agus de Patrick an sin. Agus an leanú a luime ar nach nín Maighréad Nic Mhaicín, Maighréad Breslin Kelly, tá nachas ar an ghfuil sí an seo an acht. Bhí muidir géirí bheith New City ar nó an Harla an fanjam agus tugann se bhíon ach a tá Maighréad an seo agus tá sí inné na trascríbhíní a bhainean leis an díon cheastarach agus an díon cheistú a curú ar a hathair in sa champa sin fuair sí na trascríbhíní sin agus tá siad aistriú go Gaeilge agus tá siad le fuiltriú mar sin de is mór go dtíireach an níocht ibre sin go háir de bhíanaise an méid atá in sin chape sin. Mar sin de Scoil anbhránach go dtíire ach jetar an nervation and chiad tragóid a win de Maighréad Nic Mhaicín nó for dearthar leihí Bernard atá sa fictar sin ar clé for se buas an nídig seachte gan é seall prísúnachta a chaise ar buinte go le hírí amach na casca nídig séidig. Chaig dag se seo an Aslan sé an seall seo prísúnachta agus for se buas mar a German nídig seachte. Cailú dearthar ile Charlie an bblion dar gan sa fanjam war in nídig 8. Ba an chiad dearthar sin a luim a Bernard mac léinn le mathematic agus réabhlóidí, ba a hagas go Gaeilge de Maighréad agus den apáistí le sa bhaile, agus ba léir rion a chud polítíochta siúd airthaí. Ba margheallar alt ceanarcach a scríb nó a masúbh ceanarcach a scríb se faoiníirí amach a curú a brísún de chéadú ré, agus sin gur puinte antáhatá sin is scéal Maighréad Nic Mhaicín fásta. Agus tá ráalt ag Maighréad Breslin Kelly ag a nín, faoine honcail in an toltach man fór agus dearad fór fiche seachte agus is fiú go mór na heilt sin i léo cruidim. Fan amarón Cadhnach agus I héan sin Aontas Sóivéadach in nídig 9. Bhí siad an na ggóileachaí ag Gailge na Tsíno de áitearú Nic Mhaicín na teagas na rúisiise ó nídig 13 go réirí síos in nídig 9. Agus báile man is lóirtar na blianta sin
óna níideag daithidí a ré agus an cúlra mar sin a bhainean leis an turas seo a thar an níideag céagus an ní. Tá tuairis gur na chiad rangana sin a thug si a thug Maighréad Nic Mhaicín na Gaeilge na Trínáide san Irish Times feabhar an níideag daithid a trí áte muoitiar an méid seo faoin ide. I'm told that from time to time she gives parties at which only Russian is spoken and all the food is cooked in Russian fashion. So sure, Harrison Hraj Grafton. The shortage of lemons and tea rather spoils them now. Her husband is still in Russia where he is engaged on translation work. Na seo ní deag daithid a trí nóithe tuigim inis gur bhásaí a fear céile ag gampa géhann le corú le seaat mí ribhe sin a nírósaí híon sin ag an am farír níró an teolalas sin ag bhí sean Jackar álasáil Jomuid den méid sin tugann an tuairis sin leidúin den chlú a bhí arasan Maighréad Nic Mhaicín a Hraj Grafton le breis is leachiad bliain. Agus nar fuair sí buas in níideag ochtas a trí dúirt Princess Macaniusa faoin arasan sin, the unofficial Centre of Slavonic and Irish Studies and Cultures. The Irish Soviet Friendship Society no Chumann Cairdis Éireannach Sóivéadach a diogrií an turas go Aontas na Sóivéadach in níideag céagus an ní. Agus is díl sontas gur Maighréad Nic Mhaicín ar rinne de bhonaitheoirí an Chumann sin a buíú in dhearú go dírithe dhearú an darna co godón agus pí big on Irish Times and sin faoi. So mrálig a bhíon an ofaí ar an Chumann sontas ach go Maighréadim agus í híon ar rinne den bhirt rúnithe. Ceistetá ar lí a fífrí, cén fámú daibh ag Maighréad Nic Mhaicín leis an Aontas Sóivéadach nuair a fuair fear céile buas a gampa géhann de chud. Is deacrar go cinse a has léir go nearn sí idirhealú idir Stalinachas agus sóisialachas. Agus nar chail sí riú dóchas as idéal réabhlóideach an Aontas Sóivéadaí. Na chus sin níl áras ach gur chur síocht agus polítíocht an dón hir, síocht agus polítíocht na Rúise go háirid, gur chuirse sin comín mhór ar hir fá síl, agus is ar an chomín sin a bháil an máird a thuirt inis go háirid. Tá fianna is spéisiúil agin ar an taithí a bhíag Nic Mhaicín ar an Rúis i litir a scríb sí ag the Irish Times is saman níideag daithid a sé. I cosint an Chumann nua seo Chumann Cairdis Éireannach Sóivéadach. Bhí sé ráite simas ó faril éigen nach ró álas a bíaí ar an Rúis jomuid den méide a bhí léiteach ach dúirt sí in san litir. I wish to point out that unlike Mr. O'Farrell, I'm not depending on what I read, or what I read. I have first-hand knowledge of Soviet Russia dating from 1932 when I went there with a knowledge of Russian to see for myself. As my articles on life in Moscow, published in the Irish Times of October 11th, October the 25th and November 8th, 1941 show, I lived and worked in Soviet Russia for several years, knowing the Russian language sufficiently well to be employed as a translator in the State Publishing House in Moscow from 1936 to 1938, and being a member of a Soviet trade union. I traveled the USSR from Leningrad to Baku, in Azerbaijan, not as a tourist and not depending on the services of an interpreter. So it's righteous táhachtach and méidsin. Ócáid diile agus í cibhniúr an rud a thug an na Rúise de chéadúirí in níideag tríchas a dá, dúirt Nic Mhaicín, I went there because I was interested in Russian literature as well as the political side of the country. Ní híntas an dá réimse sin mar sin litríocht agus polítíocht na Rúise a bhfuil a sáú sa daibh a bhí aiciúla sa tír a bheith breis is 3 scór bliain. De réir mar dhéanam scrúdú ar bheithe agus ar scríbhín í Nic Mhaicín, darlumm gur ó saoil í de stair na Rúise a bhí fréilhí sa léhirat ach gur thug sí an tábhail sin léhi chun na Rúise agus gur thug sí an tábhail sin léhi an na Rúise san níideag trídíine an túlaíocht sin a bhí bunaí ar an léhirat a bhí deanta agus ar an staidir an teangair le. A le cos na léhirat sin a thug saoil den Rúistaí, bhí an Rúise agus chud mhór den Aontas Sóivéadach siúlta í mar tháinig sa sin, agus tuiscint freachtaúla í de réir ar gáil an naoine faoin Aontas Sóivéadach. Agus má bhí sí dílis den réabhlóid agus den nidéal, ní rúsí dal ar na lochtainna a leanlaí mar réabhlóid. Is mór an lón álas agin ar dhearcú sin Nic Mhaicín na tríalt sin a luime a scríb sí ar héal na Rúise in san Irish Times agus tá sin na tiidealann sin. I shopped in Moscow, getting about in Moscow, agus seeing the shows in Moscow. Come on, let contas re special avanto ar héal
comhaimseartha na Rúise. Tá léargus antu Éireannach óg idéalach a bhí bhaith leis an Aontas Sóivéadach agus rú leisceirthaí a lochtainna a lua le léthirí an Irish Times. Náthe scríú na hailte an 1941 ag tús an chogainn a go lua in sa darna cogadónda, agus mar deir híon the enemy is threatening at the gates, bhí sé tracht ar an Rúise gan am. Agus hiic mar sin de mó daibh bhreise ag leis an Aontas Sóivéadach an am sin an ghatar. Ní héamháin go dtí contas ar gréthe de héal léthúil cathrach, siopatarát, choras iompar, fuibli agus séimsiad. Ní bhíonn mullarí nualacht choras na Rúise a chur gomortas le nósan na tuatathe a bhí le fáil a gathrathe na héireann. Má bhí agad mar hampla le seaamh a scúní fada strathlanathe am fearste agus am le clia fanat le Choláiste an Fictarlan, ní a bholaí an scéal in Moscow dar leihí. Mar deir híon, in Moscow there are no cinema queues. The programs there are continuous from noon until midnight, but there is no continual drifting in and out. Agus mar rosíhan wogus na Pictarlan, bhí an bhéimar an scanan, seachas ar an bhréig galantacht. There are no gaudy decorations, no luxurious carpets, no twinkling stars meet your eye if your gaze travels upwards. Here, the film's the thing, and what adornment is necessary. Agus náthe in san an chéarna bhí ainmnathe irirce mór luachathe ar na Pictarlan in Éireann, the Lyceum, the Alhambra, the Ritz, the Forum agus i Léacht. Cé gur clíanú láidir an bolscoireachta tas a chunta sin ar Fictarlanna agus ar Orclan a Wasco, Adwian Nic Mhaicín lochtainna a bheith ar an choras iompar fuibli in aineoin an metro Nua-Ghaeilge. Agus tá pictar agam an seo na tramana agus an sin an stáisiún metro Nua-Ghaeilge an sin tógu an metro in goluas na trítheidí. So, bim de cantir sin a bháil. Ach, so daithann sin na lochtainna a bhí ar an choras iompar fuibli. In aineoin go dtíreach an metro seo go dtíreach ábhair mór muoite bhíag na Sóivéadaí. Began die míréaltacht agus pládú na dráman agus is léir pládú sin na dráman in sa fictar sin. Began die it sin a adhfuil go dtíreach an méid sin a adhfuil. Ach, Janatí ábhar grinde nuair a chreachtain sí ar bheirt a bhí ag malachtaí ar chéile sa tramas an scéalsreacha Jersey. They exhausted, virtual Gaeilge le chéile, they exhausted all the decorously abusive words in the Russian language. And finally, having reached a climax of exasperation with each other, the first shouted, "Medvich," which means bear, while the other spluttered and hurled back, "Bliain, camel." Ach ma bhí leisceir Nic Mhaicín an saol Sóivéadach a chaine was cóir léthirí the Irish Times, níor cheil sí a míhasú i litrathe pásanta a scríb sí hiag a seanchara Kathleen McLaughlin agus is fiú na litrathe sin a léo i gcuide na nált a bhí angadíireach don phobal agus go de phobal léthireacht an Irish Times go príomha. Deir sin méid seo le litir hiag Kathleen McLaughlin. The tram ride is disgusting. You cannot conceive how crowded the trams are, and the people are abominable about seats. No such thing as manners or even consideration for old people. So, tá anléargus ar na literature sin I leor Barry McLaughlin mar Louis me left the wolves agus is sinna tá an písa sin in sa leor sinna Louis me. Níor bhorst ag Nic Mhaicín an stad Sóivéadach a chosint nuair a bhí a lochtainna feice ici lena súla cinn. A ma bhí héin ba bhó agus beghimne dar leat na farba a bhí fáice choras capitiúlaach a níorthar ar a hanam ribhe sin. Níor bhar léargus a dheothar sin na an gearrscéal díorfaisnéiseach a scríb sí faoin tideal skilling, agus a fuil siú an 93 a hát sa chrúsa le húdar éagsúla as na ceire háirdeh. Nis sé stáithe gur scríú skilling idir man for 3 a cethir agus lúna sa 3 a chuig agus bhí sí an nona sanál idir agus an rúis ag an náam. 93 a háta a fuil siú an cruasa seo le húdar éagsúla agus a scéal híon in a másc. Gearrscéal é skilling a bhfuil séla Chekhov le ré le haithint go réir. Ní hínta sin nuair a airimint gur le Chekhov le Anton Chekhov ar náthe a hawlaí tar fudum an gearrscéal nua éisi gur ceanrádaí an gearrscéal a bhí an. A tan is móna sin na gceist, is léargurú anlaí ag Nic Mhaicín le Chekhov, nar dúirt Todd Andrews
Fuhi Chekhov was her literary hero. Agus seo chéime tá go le Leanstan an John an chomin seo ag Chekhov erhi. Agus is sin drama an Schillinghart agus ré gearscéalte an drama an Schillinghart no the Cherry Orchard ba sin an chiad astrahan a rinsi den room. Leis go sin na ceirthart agus seo gearscéalte coide híon ar an coide dá amach agus an sin an Schillinghart. Pointse big goháin an sin mar ecin sibh an traslitreú a deanta í rinsi staidir ar an áiriad in sa Sorbonne agus bhí si jungmulte faoi chuirsaí traslitrithe. Ní héamháin sin bhí si dúthaine don an nua litrithe agus an chaidean agus bhí si I báirt le Séamus ó Gríanna agus le Mícheál Mhuileán as áran I bheachta sé agsúil a bhí acu faoi sin. Ach mar a déanam go le raise Chekhov, ba sin an chiad saothar a d'astrí sí drama sin drama clúte Chekhov an Schillinghart nó the Cherry Orchard mar a terra Maryla. Ní miste luan mar tasánra ag Máirtín Colfer gan nearn Nic Mhaicín na saothar seo le Chekhov astra in níideag 33. Céin ar fuilsiú an drama an Schillinghart go dtí 35 agus na gearscéalta sin go dtí níideag 39. Agus sin alta anmhaith Máirtín Colfer in cór baltaine fithe séideag. Seachas an móinste a bheith chat le gearscéalta clasicathe Chekhov mar hampla an mise en scène agus an Epiphane a áitir go minic ag Chekhov. Tá cosalaat hontusa idir áhar skilling gearscéal Nic Mhaicín agus cinndan na scéalta le Chekhov a hontaí si go Gaeilge mar atá colú sleepy at ar an scéal seo I Maryla. Calín trí bliain a déag díos is príomh charachtar don dáscéal agus bunan an dáscéal leis an úsparatna leis an tírála talajanú ag an chalín ag an príomh charachtar trí bliain a déag díos in ach cas. Is Calín amsere agus féilí linmh I bharca is scéal Chekhov at a fástaí ag teaghlach a bhíon a chu tromarthaí agus is ibrí monarthan I nuala is scéal Nic Mhaicín. Fáinne fí agus sain atá crí an dáscéal agus leanan fuascailt de sin is scéal Nic Mhaicín agus tragóid is scéal Chekhov. Har sin tá critic láidir in sa dáscéal ar an tain in an mharan an tibrí poiste agus ar an aine fí de chóras sosialta acnámiach atá ar a cúl. Le cos honahar sin Chekhov bíntach mar arú tionahar ag a seall san Aontas Sóivéadach ar an critic sin atá an chóras chapitleach in ngearscéal Nic Mhaicín agus bólam Lordship sin anis. Monartha mhór de chud an tuaisgirt is siú do skilling an gearscéal seo. Monartha óil an darthadas a líarthaí ón chéad líne. Bhí na sulse lásta sa bhonartha cé na hrú se lehann héondeag ar máidin. Is anan agus motíf an aspa solas seo. Motíf an neantarí arsingú de réir chéal, agus ar náid rudínta Chekhov a tan san motíf seo an sonra a hasan do bhádnis móna go ddíireach an rud héin. Agus fion pésa big seo leo go ddíireach mar hampla sin. Hu nuail a rás go dtí na háit ag an bhintse. Nuacht ba nuacht ací an scéal seo na scilíne. Hui si ag na hibre a rís. Arás. Lá caiach daratha grúm a bhíon. Bhí solas na lampaní ablaise lánrú go tlaith in sa chamra mhór leathan, agus ní ra fecail frís na foineogaí caiatha a ceá agus tuis. Hannig foclan na seanlaí níos a bhhaile na ceann, gearú dú na nolag, agus ba seo í nolag. Bhí nuala na seaasú ag an bhintse agus ag fiú, agus is smuintú agus a meabhrú fan skillinadí. Nis, tá maithan mór in san abert sin gearú dúch na nolag, agus sin an motíf in sa scéal. Dan an scéal gearog I dúhan an nola go déirú an Cadhnach nó bé a scríbse ar scarabí. A sé tá gceist na léthe darathe sin rih an nolag. Agus mas darathe é gearú dú na nolag ar náthe san am chéarna is sé casú na bliana é fásta, sa bhéid go mé an lá go an síú began ar bhagan in dhé. Is simú go gurtir an abert gearú dú na nolag I ggótheics ar lé. Hannig focail na seanaí sa bhhaile in na ceann. Níon siad ar dúin gur bheas an túi na gur bheas an réaltá í nuala a has díl santais an dóid a gurtir bonús na haberte seo I ggótheics íorhearcach gur rud é a déirú na seanaí sa bhhaile. Áit an ggéiltí beidir de éilire níos omlaine ina ró ainean natha acu ar thrahanna éagsúla na bliana. Gearúdú na nolag, léthe na bá riamhaí, gearúí na guach, trahanna agus aineamnathe a bhí dearmathe sa bhonartha chachrach. An seo sa bhonartha
Tá darthadas ag titim óige nula agus an néile nolag héin. Agus insa dá chéal sin tá darthadas ag titim an néile mar Ócáid agus mar chud den néilere agus comáile sin an nós héin an tréich ré na féile. Mar sin is sé príomhhair an scéal go gaithí na hibrithe fannacht go bhí siad skilling, cinál de éirín nó de rúchracht a bhrontaí an banisteir orthu, sal a scíilthar séiriad ihe nolig, le go mé fáil acu brontanis a cheannach in am den néile. Mar sin ní higla imát, ní higla sin néile tá siad go gomronan a go nneanan an banisteir an cinál úsal le híisiil seo agus go gomronan se an skilling thuúraach seo orthu. Is sé noch seo skilling na nolig an lasag sa bhharach sa scéal, nó sé chur an cheannach in insin nula agus rís an fáil ceannach ínta táta nar smúitis tú ar a dearra ar fásta. Bhí nula mar a bhití ar gar agus bhí cinna láfalta sa teatarthaí. Ní raibh an skilling bualar cumalacha hena súla agus a bhíse de cheadúir. Nar grána an waise bheith crothar at thart a lig sa dóid seo ag fannacht in nualas go deochú Maister Wilson a níos a thuirt leachorannach na skilling dofa. Mas a chunne sin ar náthe ba frontanas nólaga a bhí an, agus ba léhan waise tá smúintú ar a leitheid Harbí. Agus bhí Maister Wilson in haar fiúnta, bhíosa an téal an méid sin. Níor thug seobar de hrúr nínathe i bhfuil ina bhainathe héin ar a fuair an nathair agus an mhaithir buas agus fágu ar an bhláir Ollamh. Agus na dhé sin deithe ligan dóifa go na bhála go measar a lua ihe nolag. De réir mar a bhríonn an cheannach seo in insin luala sa scéal, tuigeann siad gur bé an luach sici héin a teag dána guribbe ici de réire. Is sin cinál de rúiseacht seo a hálíonn in san scéal. Ina dhéann si frídeachan rud agus go naithníonn si cúntí agus toscaí agus coinnealathe a síl héin. Agus a luach héin a tá dána guribbe ici. Luach a sihir agus luach a féinmheas a héin. Agus Gedíireach má anan si leis skilling na ghlacu, béad éige tici agus a cheanna hí mitugaí Ollamh de Mhaithir nó Carabhat glán de hathir, mar sin tá sé chur na rudí seo le sanárú fás a go deocha le hí na rudí seo a cheannat de tiismóirí. A de bhéad a bháil hí an luach aige sin na bhici ar bhaithile na tiismóirí, tuigeann si go bhfuil an choras ar fád ceappa le nach naithniuí si a luach héin a chíthe. Níl sa skilling ach nascaháin eile a bháine fí an chapitulathe honsclaíoch agus níl de ráide cíile sin a bhrisú a an skilling a dhúiltú agus a luach héin a aithins. I mbeidh an fácail is scéal é seo faoi chreachtarú na Hibre nó the commodification of labour agus luach málairte na Hibre nó the exchange value of labour sa chóras chapitulathe. Deantar trachtara nó commodity de am nula, trachtara a chaithí sé a thuirt le trachtarí eile áil. Mitugaí Ollamh de Mhaithir, Carabhat a hathir mar hampla. Agus mar a dúirt Marx féin, we seo, as exchange values, all commodities are merely defined quantities of congealed labour time. So, agus sin túinéar monaghan agus níon tibrí a hochraíonn luach a codjama agus ibre agus is an sin atá an leatram. Níl sa skilling a córtha ganíon substance na luach an héin. Córtha jiglis an choras a réal luach a choréir. Nar aithníon nula na bhfuil íon luach sa skilling, aithníonn si a luach héin agus a cuat héin dá bhar. Mar luí mar báil measam go bhfuil an scéal skilling faoi chumainn airí ag gearscéal sin Chekhov colú a gearscéal a d'Aistrí Maighréad Nic Mhaicín gan agus. Tá critic céarna an ar aine fí sin an tibrí poiste scéal Chekhov agus luachtar amach na coinnealathe sóisialta a agan nach bhfuil íon ré ag bharca an príomh charachtar a rís Cailín Tríblin a Jeagdís ach go le hiaráil nó rúsparat ag teolach a ascin an bríon dearana heistí nó go mristeir ar a fuid go tobasteach tragóideach fuscailte ag scéal atá in scéal Nic Mhaicín nach tragóide scéal Chekhov. Ma hentar a codjama ar nula is álaí a hentar a codjama ar bharca iritin na míon cead colata héanaí agus sin an túdar atá leis tidigil colú, ní higlahí colú a áil a hí in na sírí hiníthe ag tuairteire don leanú seo. Agus de réir mar atá si in na sí sin ag trid a géirí fanat in na sí. De réir mar a hentar colú is dila ici a aithint cé acu in na dúiseacht ná na colú atáisi.
a hí cibhniú siar an sláire imachtaí a dag faoi ghíirse í. Blas a hathair nó na ró airgedige le dílas dochtúir agus an sinna híon agus an mhaithir I gimachta méle gin as an bhla tuaithe I géirí dearcha nó I géirí tíará le an áil in sa bhla mhór. Agus a ríist an dúiseat seo go héúnta atánas a hálíonn in sa scéal seo fásta. Leanan intin chráte cholatach bharca an sláire imachtaí agus cúisina seo go dtí go naithníonn sí sa dearú nach bhfuil an taon dóid aici leis an sláire seo a bhrisú agus a calú a bheici agus a sé sin mar a deir sí haon an náhaid a bhí crosarthaí a bh beá a hachtú. So is scéal an trom chúis a hé nó Maríonn an cálíonn seo Maríonn sí an leanú atá ina cuaram seo an taon slí éalaithe teici seo an taon dóid a djiglaí tiitim a chalú. Agus tá sin éúnta sa bhéidir gur dúiseat atá sa bhéidir go naithníonn sí na teorannathe agus na sríanta atá arthaí de réir chéile agus go naithníonn sí gur slí éalaithe amháin a tá fáice agus ceann thar a coscrach ar náthe. Is spéisiúil an ré a rin Maighréad Nic Mhaicín ar ghearrscéalta Chekhov go háirid na scéalta a bhaineann a páistí. Nuair scríb sí ag an rúm ag mála go gurtí Gaeilge ar na ghearrscéalta luann sí go dtíra scéalta go codeachú ina scéalta faoi fáistí agus luann sí gur cinál de líomh de le pitié de le mórtha bháin agus ní hiaglam sa chat ar hagarte bíad sin nach leor a bhí ag Pierre Loti an duine scríb Peisiar dís lán agus a daistrí sémas ó gríanana caramór le Maighréad Nic Mhaicín éascare in se tuile agus is féidir go sin an tagairte a gceist. A th scarabí bhíní sí gur sé gceisteí chudan le scéalta seo go muinte le páistí. Agus I drícéan acu sin, I drícéan den na scéalta sin a réanaí sí amachchas na cétaí scéal atá Chekhov. Calú, eisirí agus bhanca tá páiste faoi leatran de chineolégan. In eisirí teag féhras ar fáiste agus é muí lena hathair a géirí dearcha agus an calú agus bhanca tá páiste fástaí ag tíreannach do bháistear a thugann droíte daofa. Ó tharla sealamh a caite I híon ina páiste dí a gobar a monartha, boras de haú go mó daimh ar léich ag Maighréad Nic Mhaicín leis an fáiste a bhí faoi leatran. Bolla an liscin seo. Sna hailte scríb sí ar héal na rúise in líteag de has a híon, tugann sí santas ar le don dóid chothram ar caitheú le páistí san Aontas Sóivéadach. Mar hampla donna agus go leor mar a bhí na tramana mar a Hollywood, deir sí, the only special trams are those reserved for children. You may see these passing with eager childish faces at the windows, and only an occasional adult aboard is so right to be there, being the company of the child who brought him along. Ghála sin luann sí an Orclan special to the fáistí in Moscow a bhí an eice leis an Bolshoi, agus seona ar siúil gach trónantí. Deir sí, Moscow children are familiar with the theatre from the age of 4 or 5. They have not to wait 12 months to see a special children's show or visit the pantomime. Ní híntas na farabartí seo a bhíonn an ábhar dóthais agus bráideací as réabhlóid na rúise, agus is mana é sin an dóthas as cultúr farasach na Sóivéadach mar a tháinig dtí a bhí le clinstin gathait dar léhi, nó mar a deir sí in san getting around in Moscow, gur seanbhain léhi sa tram deir sí. One of the words most repeated in Moscow, deir sí héan gom leis, tan seanbhain ag Carínta sin san néadach seo a bhí arthaí agus deir sí ó níl a léhi jogin nach choki éadacht in chéile seo thugann. So deir sí héan, deir Maighréad Nic Mhaicín, one of the words most often repeated in Moscow is budget, meaning we'll have all these things someday. Níor bhíntas damo Maighréad Nic Mhaicín bráúil go raibh an dóin nua farasach seo ag teachta gran mar éire ar an seandóin spínta ar chur Chekhov síos ar a chlap tholas in an Schillinghart. Is drama é an Schillinghart a tháinig Nic Mhaicín dearthainn de chéadú Mhá Nuad in níideag tríchas atá. Luann sí go bhhaca sin drama in Mhá Nuad agus léiriú in san Gate Theatre in Orclan an Gafta in níideag tríchas atá. An bhliain chéarna, ba sinna bhliain chéarna ar iir sí cead ar an rúm an drama astrú agus ar náth an bhliain chéarna fásta an neathí sí go Moscow de chéadú. Is drama é an Schillinghart faoin na léthe Jerry a chaithim tearlach úslachach in a deach mór sinseara. Tás an bhfuil drama fecha beidir agus léite go leor daoineach go dtíir le go siar rudbig. Is drama é faoi na léthe Jerry
Déirí Chadhain teaghlach úslachach in an deach mór sinsere teacha bhfuil silín gáirt mór ag fásta. Cinnal de chlap hollas sóisialta as a drama lig an túslachas i gimimecht agus lot gambín na chat isteach na náid. Ceanna hí fear gambín an silín gáirt agus buinhí sé sin luach tíramerigagus se has an luach a bhí leis go dtí seo sé sin taisce cibhní ar ré a teag fáil bháis. Is simbol é an silín gáirt sa drama de hansúil an úslachas a bhfuil a réamhathe le staithú agus le neilt ag innealra an chapitlachas. Agus is hiigi sin a chríithníonn an drama leis an tua ag gearú chrin an silín gáirt. Gearú dúch an úslachas detarrá a eicimiid sa drama. Amas ag an Near gambín a bhíon an silín gáirt fa dhearú drama Chekhov is an loch dibre a bheit se fasta de harú réabhláid na rúise. Tá léidir idir sin sa méidir an character Trofimov le fear an gambín lopahan ag dearú an drama. Deir se, bhí dethir san na thuúhanach agus bhí methir san na fotteicéir, agus dhéon differ an sin, tar an lopahan a maithe leor póca. Stad, da méthe a tuairt i 1,000 rúbalú ní ghlachan bhuaid sé. Tá misisiir an neabhfuilmí, agus na rudí seo le go hílann sibse bachta saibhar an irid sin díobh, níl de himóga montú a hiad le canathe tléamh a bí sa héabú siar leis rí. Níl misisiir mór muinsa. Higlam sibse agal má dhé, tá má bríomhar brádú, tá cinna daine a go le ré ag tarintir an staidir uisle agus is séanhare dar féidir a bheith an tíl seo, agus tá misisiir thoiseach an tlóid. So is óráid thar a bheith táhat agus clúte í an áid sin in an silín gáirt agus sílan gohfuil gur macálaí ag na fáclaí sin is sihir Maighréad Nic Mhaicín sihir de chéanna le éagsúla. Nóair náthe sin manú cíarna sin ag dúiltú airgid an gambín sin manú cíarna neamhsplach a teag nuala in skilling nar a dúiltún si skilling an úneire. Níor bhíontas do leis an staidir uisle agus is séanúair sin a bhí Maighréad Nic Mhaicín at súil agus íag chat honna rúise in níideag tríchas a dá do bhhar a spéise i litriacht agus a bolitiacht na tíre, agus mar dúirt mar ribh sin an go rompúir si an léharad sin agus an táhail sin léhí agus go háidir náthe in níideag tríchas a dá an drama seo a léirú i Baile Átha Cliath an Léinn sin. Cléochlú agus casú nua réabhlaideach a churú dearú leis an sean rémas cruachríoch ar an scláhaithe agus príosúnaí de fáistí. Is cíomhás a go darnaíonn si ard ar gála an fáiste ina hailt ar híal na rúise, nó bhí fuscailt an fáiste ar cheann do mharthabhailte mór in na réabhlóide. Rud a léirú nar a tugadh sráidháil na bháistí ar handfalas an tarscáid zélo, de pictar an seo cinál de Versailles na rúise tá tíomh muí de chathair fadar. In rud a hálainn sin go dearnú gur tugadh láistín de díalachtaí agus páistí sráide san áit mío pális agus park an tar. Agus ba seo slúch ar an mór na réabhlóide gurú gachrod a bhí a dhéanú gurú sin a dhéanú ar bhaile de páistí na réabhlóide. Ar náthe ní bhíon fís agus férinne chat le chéile gcónaí, agus is álaí a bhí fuscailt na páistí níos achrannaí na mar a hiice ón Olscoil. An léire was clútí ar sin bidir buineann se le scéal gasar 3 bliain a déag díos a ríist, ní fiction an dhéirí seo a scéal fíor. Pavel nó Pavlik Morozov ecan sib sa fáiste sa fictar seo a bainam den gasar, agus rinú martíireachta agus léachta nar a dúnmhaí away in níideag tríchas a dá. De réir mar insítar thug Pavel féanaise nó de réir mar a dúra gan am, thug Pavel féanaise in néadan na ahar nar a tugadá gur ahar a chur in néadan na có heilehíata an collectivization. So rinse scéile ar an ahar, agus de réir mar a insíú gan am, nar a fuair a réalta híon scéal faoi seo, warí siad Pavel nó Pavlik agus a dhearthar in dhéiric na mííilseachta seo. Curú dealú den gasar an airde mar eisiomlar den díseacht a bheith ag páistí sóivéadach don stad seachas den teaghlach fasta. Nes tá sé ráite ag scolarí ó hin gur beag féanaise tá gur mar sin a hála go dtíireach agus gur líonú an scéal ar bhaithe le ballscoireacht. Cé gur dúnmhaí ó go cinse. Ar náthe níl an seo cas amháin agus pí amháin féanaise is scéal na bheitinn sa chéirú an seo go fiúd amá teálas le go méir agus is tá star an achrannach a buint leis. Is leor a rá áfach nachrú Maighréad Nic Mhaicín dal ar lochtainna a níontas Sóivéadaí, ná ar ré an uafais faoi ré an Stalin,
ach go ran sí dílis de luhan an a réabhlóide mar a tiú déhí sa iad. Is deacar a bheith é ar chalinn sin na monarhan, má bhí sí bradúil as cléchlú na réabhlóide, réabhlóide leocú luch ar an cheart, an áige seachas an tíral, an nealín seachas an galantacht agus de réir sin. Ní fear sampla den dóchas a bhíochaí as an dáim ó an síl festa ná an mála a bhíochaí ar metro nua-Ghaeilge Ollscoil ina ró farsinge agus sá ag náisiún agus ag cinneatha an dóin hir. Deir sí, the people watched and waited, and then at last one day the dream was realized. Moscow had a metro. In the trains, ample seating accommodation, no crowding. The old peasant woman with her kerchief and basket sits comfortably between a swarthy hero in Caucasian fur cap and a yellow-skinned Kyrgyz clad in a multicolored silk coat reaching to his knees. Here there are no misadventures, no bickering. Everyone is at ease and naturally well-behaved, conscious of a higher stage in cultural development. East and stages, Shane were a shot, a Léinn Cheikh's an origin. It's an bliain ní chis a chuig a bhí Maighréad Nic Mhaicín ag tracht in sa físa sin, an bliain a Ollscoil metro Ollscoil. Dag sí híon an rúis raibhlíon in éisian ní chis a seat, agus níor ilsi ar an Aontas Sóivéadach go dtí ní chugus an ní, nar a hui sí a godjat a Máirtín Ó Cadhain agus buil de Chumann Cairdis Éireannach cuairt míosaithe. Is begad ar an chuirsís sin a bhí Maighréad Nic Mhaicín ar metro na drítheidí, agus an contas a hagan Ócáid doin ar an turas umráteach héan sin ach ar an airport Ollscoil a thosaíonn sin. Bliain dhuine Choláiste Ollscoile bhí man airport Ollscoil ag breanú rií a gáil ar na Hetland agus ag chatdaí, chilig ré festas agus chilig ré crackan maran, bhui me héan siúr go crucasí poblat Sóivéadach a lár na háise. Is léir sa méide leanan in papirháin agus papir bhraca, agus sa Léacht Uí a thug se in 1960 a dá. Is léir an ard chéarna ar an dolan cin cultúrtha sin agus sóisialta sin a haolaí Maighréad Nic Mhaicín leis an Aontas Sóivéadach. Agus is ar thuairimí sin i chain ar an Aontas Sóivéadach agus ar an chumín a dag an dóin hir a bhhailm lortanis sa chuidéireannach don chaint. Is mór an dín spéise an sruch machnamh a gurran an cainach síosar agus é an hí in airport Ollscoil. Ha nonad is Maighréad Nic Mhaicín, béis an chiad chuirt ige ar an dóin hir, ach dála Nic Mhaicín bhí sé an giminic ribh na haolaíocht. Am a bhí daibh a riú ag an chainach litríad agus le politiad réabhlóideach na Rúise, ní orthú sinna bhí sé cibhniú na ar Marx na ar Lenin. Agus luann sé Dostoyevsky leis na nolachí ach win Dostoyevsky le grúpa in éisian na Kirkle Petrashevsky ach tá sé caintear scríbhneoirí go bunas an tradition scríbhneoirí réabhlóideach ar gcóig generalta stáithe. Agus deir sé na fiúr Dostoyevsky a chaith blianta na dhéhanna hirs na limitir seo de war a fort na nolachí na Decembras ní lábhí seach, agus ar léima híhir go háid a háirliúir prísún teach na marú. Ní tú gan ba ar léthe bhagam leis an leor sin. Chaith ma blianta is sibéir na héireann, an áitis fuaire in dhéann go cinse corach dara. Ar scéalta máige a bhí ma cibhniú. Seo é an dóin hir a bhíonta. Seo é má thoras go dtí tubar dhéadú a dóin, ar chos faoi chrisan scarjetselan. Na capal seoú an casar agus an caran hir ar cheathrú chiilech dhéanach Beat Achra, Emmer Bukhara, and Golden Hordiad, Capel Aram Genghis Khan. Beat na Hahani Khil Don Freshenid is scaled a Maher, agus Mahanahar, agus Kavis Garir and Aravid, for no one knows through what wild centuries roams back the rose. Heel in villages and seal as a flashgo heen of Ócáid Kivnu in Airfort Ollscoil. Is sé higam on medicine gur far literature vion ach de vriger joan sé hi in a lehid European tradition literature dar leis ach G der sin agus coolé ach gur báil anionach de bpobal Bhéaloidis fúlé flashgo is an channel sin pobl agus berifne der réir a raibh leis a seal Bhéaloidis fú. Mar deir sé híonn sa Léacht Uí Chadhain. And down here, the Eastern world, if not very definite, was the most definite and most oft recurring geographical region in the tales of my youth. Kinse, vi liorlé I go cain leis na scríbhneoirí mór a rúisithe, léhéidín na nolagach, agus leis drama hanagan in Né Dostoyevsky go háirid, mar jalar an chibhnid follow a nehéisidán a wasdawan a galba híon. At a bhéad a bhaile siúd, begur a rís a réal leis an phobal Bhéaloidis sin de é híon,
agus bus a phobal sin behuaisce fuair se samhail an dóin hir se has ó úidir mhór an na rúise. Ní héhain gur omra mór an dóin hir I méileadas chosáirige, he go cain gur pobal den chinál chéarna sa dóin hir, an pobal foiiniúil foiinte bhéad na hálín na dúthais a nealín. Dal a hórse the commas, George Thompson, chur an cainna spéisiir léistar tradition béla bhí sa churciis agus luúinse na foiintí ála sa bhíige sin a bhád rih a thoras a 19 So rís seán léacht neamhfuil sithe ó 19 a dá. In going to the Kirkazia, I wasn't completely unprepared. You have all probably read George Thompson's Marxism and Poetry. Before reading it, I myself had the good fortune to have come on many of Thompson's sources, the accounts of Kirkazian oral literature by Radloff, but especially the growth of literature by the Chadwicks. The Chadwicks taught me all I knew about Kirkazia. In teaching me about Kirkazia, they gave me a deeper insight into myself, into the milieu in which I was born, into the culture, minor as it may be, which I inherited. Here in a God-forsaken corner in Ireland, with the same riddle contests as in Kirkazia, the extemporizing and compositions of verse for all occasions, the same sparkling speech which I might say en passant are not Synge's playboyisms, the same heroic traditional tales which took hours and hours to recite, and which were the comics as well as the detective novels of my youth. I do not exaggerate when I say that I had thousands of lines of formalized speech before I could talk English. This rich traditional life has been all but liquidated in our day. Because I neair a bheith go cain tradition na Kirkische, hí cúisiile a luúinse le na chuairt an tíorthaíonn. My chief interest, Jersha, was to try and find out something of the way the Soviets dealt with a minor culture. If I refer in a hopelessly inadequate way to economic matters, it's because a sound economic system is necessary as a basis for any culture. Náthe ní gagal siar an siar in Ócáid na hiarachtaí stáisiúrithe a bhí deanta in dhéann leis an Bhéaloidis a Chaomhnú nó a Harthal. Critique cimseach le fáilir sin sa Léacht Chailú le thugse de Chumann na scríbhneoirí in 19 an Bhéaloidis. Dar leis gur an buas gathairt ar an Léinn Éireannach agus gur dearg imíneacht í an stát a bheith malú chultúr na Gaeltachta as bhí an Gaeltacht héan ag maith faoi chrán smála na himmerce. Dal a hórse bheith chomas, Hanachas don Chainach gur géirí le húdaris na Kirkische an beá chaneal sa tradition dúthais, a siocariad an nuais a hórte náracis phobal na tuaithe agus muinní na chur in umpróirí an tradition. Luúinte go háirit an tinfrastruchtúr nuaisiach beléirdá na hanaid. New modern houses ranged along networks of roads that would remind a person of those of the Gaeltacht colonies in Meath. Bhí na móna is uire is in úsáid le haid choíochta agus le haid an tealacha thóga. Agus má bhí buailte san sa churciis mar a bhíú in dhéann tra bhí cangel fón ó bhhair sléamh go bun gleanna ag locht an bhuailteis a ddír na Kirkische. Ní héamháin go róthas ag freastal i riachtanis ag námiathe phobal na tuaithe, rud nar a bhálaí in dhéann dar leis a chainach, a bhí meas ofacail a thuirt agus ní táhacht é ríist muinnín a chur i seanóirí an phobal. Se simil an dóid míon an bhéim ag Ócáid ar an dóid ar caithú le seanóirí le seaníní agus Nic Mhaicín gimí sig tracht ar an dóid bhíhas a chaithú le poisttí in san Aontas Sóivéadach an dóid fórasach seo. Casú Kirkiseach mra ar a bhí genú portar ad bhéal mar hampla agus ag bliain bá go ddíireach mar dhéanú a bhaithir híon sa bhaile. A be an differ bhí an deirse gur an Cheanhain seo in a bháil den tómhéad uachtarach nó the Supreme Soviet. A deirse I found out later that this old woman was a member of the Supreme Soviet. Se has an túil heachtrach a déach leis a rud a bhí ar uacht an bháis a rá agus a choneal a gartlan mar a bh taisin níomhán. Bhí stát na Kirkische a genú sinséis nuailach dar le Ócáid den sean tradition agus den nuais. Ba léir sin sa chóras a deis agus na bartais ofagula a bhí ceappa ag an stát leis a scéliaad agus an versiad dúis a chur críotíl. Ag trachtar Kirkazia deirse, there were competitions in extemporary poetry and general practice of poetry by illiterate poets down to our own day. One of these, John Bull, died in 1945 at the age of 99 years. Ní se caiisian le Colm de Wallis and ní se bhhaid idir bitir maran idir. He was a member of the Supreme Soviet and his compositions were known all over the USSR. Today's storytelling is part of school program both in Russia and Kirkazia. When I mentioned Manus, Dan Epicule, everyone began to recite it, even the Minister for Education.
I'd like to listen to his opposite number here recite a long extract from the Midnight Court, though there is documented evidence that our venerable Uachtaran learnt it by heart in the jails of long ago. Our venerable Uachtaran are now Éamon de Valera, agus an tagarchin bunitula misha la column gear, agus the mabuachta wari ni go on a Louis and lum rinch blianta. Is shit has a manas shot dan epical na kirkische in the drachter achtri and leich manas, agus achtri a vic sematai, agus a vic should saitak. Agus iad cosint witcher na kirkische a naivche omodula. Just special and leich shaw manas nar a hig farag na kinal the reistru chig solas jarag mahas and da who are no have tasik of guru and reistru shaw a hagor chuchollan agus rudden kinal here na tagest it's in dan epical shaw and manas. Shilrian and focal kirkish onakal Turkach daihid Kirk agus is tagarchéad an tréf an daihid tréf iri le manas éda éintu agus is hiice sin atá daihid rin imratach náisiúnta na Kirkish. Leiscail just jambul and then you saw náhid been going an daihí leis a scéal tá daoine anna dearthu go jambul maru solar winse nímlínas náha mach agus go offagi de chuid start I komu fili after hon le stal an a wallu ach no ni ben fokkel Jerry ogum ser skier sin ke be nacht ach go an dahiú sin an han vratach mar jerem an dahed tref seo a vi a dénti manas an leich seo a leich epicul seo is mar sinna rinne an vratach hiige sin at dahed rin im ratach náisiúnta na Kirkische. De bhéad was follasíthe cultúr na Sóivéadach a léithreadisin bé an na Kirkische ní muller an chainach a lige aithins. Lige a winle sin rud thug sé rúisiúir agus seo in sa Kirkish tíisih Ócáid is a cháneal an sin agus Maighréad Nic Mhaicín in Eicleis. De bhéad was follasíthe cultúr mar jeran dahinse ligi agus an rúisiú seo a luanse smó. Agus Russian is a second language everywhere. And as far as I could gather, mainly the first language for education and state purposes everywhere. Any teaching I heard in Kirkazia was in Russian. No one would be gladder to be proven wrong in the matter than myself, but from a number of impressions, I came to the conclusion that there is definite Russianization. Hego kain gur buil de vinchangahi agus de vin culture iad imperach the agoni. Jersha, imperialisms seem to dread anything heterogeneous. Beshinner of the Jershens in Léacht Uí Chadhain in her fleische einjacht de vijanta ig rinch changulig a lochlana vi vach don de minchangahe. Codden na changahe vi amwil is an Aontas Sóivéadach a vishid agus beléir an búru sin a vir fin Kirkish agus fin chasakish in ainu na rujanta leis a tradition Baile Átha. I have been in similar regions in other parts of Europe, in Brittany, in the Basque Country, in Catalonia, in Friesland, in the South Tyrol. These cultures seem doomed today. In Benbecula, in the center of Gaelic-speaking Hebrides, is a huge rocket base for training NATO forces. In ainu na wúra faoin rúisiú, ní áras ach gur wathí Ócáid gur ceachtain amór le fóla a géireann ón Kirkish. Mar a luúchanna bhíonn tinse sin den síl tradiisiúnta agus den nuaisián agus bon láidir ach námia fuhi sin. Maidir leis an síl saibhar tradiisiúnta, ní más íorhearcach a bhí ag údaris na Kirkische sin, na ní réach siad le suúthaintas ofaigúil a dhéanúda. Bhí an cheapóg nó an versiat extempore ag crí chultúr na Gazach agus na Kirkiseach, agus is ar an ábhar sin ní a bhéidir a cheapú ina omláine le na chartlanna. Alín taimhtheáin a bhí an alín dúthais na Kirkische agus í a siar a nuachan, nó mar a bhí radlóh agus ag tracht epicí dúthais na Kirkiseach duine duine na thuidir a smó a luan Ócáid. It would be a futile endeavor to attempt to assemble the whole picture from the single parts. For the epic is not something finished. It is a culture's collective consciousness which lives in the people and changes with it. In this Morocco skir, ken híle til a bunches an idirfleis seo bhí ag beirt scríbhneoirí Gaeilge leis an dóin hir. Ní hen bháin go an tidirfleis seo fitte fuite le baithis sin na beirte Nic Mhaicín agus Ócáid, is cod de chrán mór casta ginalach na bheiththagail go bon fréamh an chíthe na mar deir Ócáid, for no one knows through what wild centuries roams back the rose.
Sular leag ceachtar acu costa dóin hir, bhí siad a plé leis ar an náid híon. I Mála Clia stáithe níidir tríos dá tháinig Maighréad Nic Mhaicín na Cherry Orchard le Checo for an státe de chéadúr. Agus nar a chonig si an léirú an drama léirú Moscow darn an blianta na éisian dúirt gur a bhar leihí léirú sin Mála Clia. A rís den rud a bhí sa tálaíad agus an rud a rúisi ag súil leis beidir agus i teachthon na rúise. Bhí an dóin hir ag Ócáid costealaí ag scéalaithe chosearige agus bhí Dostoyevsky in a chomrádaí ag sa chorach agus ag léú The House of the Dead. Tá ceangal idir sin agus créna cile luúte ribh mar sin ní rahama stehan sa scíos nach idir litríad na níomhí sé déag agus réhláid na fihuiise, bas a rúis a bhí sean réimeis a gartú amach agus réúr ag teata na náid. Ní a bhíntas de má acfun chluichlíoch sin an dóin hir, machas saoil jarú dú na nolag a bhacaile. Ní a bhíntas an acfun chluichlíoch sin a bheitna funse dóthais agus spráige ag an bhirt a chur a muín a gcónaí sa cheannach. Mar sin héan mas mar chairde Sóivéadatha Éireannach thuaisiad honna néantais hábhéadaí in 1959. Níor lig siad an chairdes na den daibh sin iad a gáú. Hannig rémas brúdúil a goide a chléichlú na réhláide agus be an campa géhan nó an campa báis a chórtha sóirt faoi Stalin. As bertíad Maighréad Nic Mhaicín agus Máirtín Ó Cadhain ar ó álas maithe acu ar champa géhan. Ní éadtha chur síos a cheatar acu gur raibh idéalaithe muoithnatha iad. Ma bhí lochtainna ar an Aontas Sóivéadach dahinse agus a gas Maighréad Nic Mhaicín dolang si na lochtainna sin. Níor waithe le radical chic na léid a chur sin a muín sa réhláid. A de hirbh aithneamh acu ar bhonartha na dorathe agus ar champi géhan agus ar thrúchan sirí an duine mar a dearthú an cainach chéan. Gur míle maithe go bhhailm go ddíorthann sa slána dearannach de sulagam sílan go se de cheadagam seo a dhéanú. Seo iad go ddíireach i Moscow ar náthe agus tá sé sin feicó go bhcréidim ach an pictar dearannach bhhailm heismint na níon Maighréad Nic Mhaicín Maighréad Breslin Ceile agus bhhailm mhuithe a gáil leihí as a féile agus as a ddígrise ag freigart go bhór ceistin agus a chu fáilte Róm nar a thuime ag go teach cónaí coplúir i mála fib agus is ionntach an séthir a luime ar bháil a tá chutha gríthaí agus tá ligasú le sin eile ach gur míle maithigh. Tá mé faoi gríocht na bhí a céin sin leis an seathar a bheith Moscow tá muidirné an dóin thir a thuirteisteach na seomraí site so gin héana an nacht agus ar fod na héireann a bhuiad an chaint bhrá sprágúil léanta scolartha a thugtar dhuine nacht fantain agus tá mé fíormhuíoch agus tá muid ar fad fíormhuíoch tíad as a lehéid de léacht a thuirt dhuine a nacht. Ní bhhain mar Léacht Uí Chadhain ach mar léacht chomórtha am líana ar an chégadú bliain Ócáid ué. So tá muid fíormhuíoch tíad níl an éon rud a ráit faoi mar de rá ag an fonse seo, bhéir sé den ósa bhí na gáilsús agus bhéoch muid léchtlan pí agus gáilsús an sin ag an seomra cadrah le glonne fion a bh thuginn chun do léacht a chréas rúleat agus chun glonne a ardú do Máirtín Ó Cadhain. Agus tá meag súil go ngeanní sibh ar fad a lehéid sin soáile an nacht agus mar bhfuil sin go bailach é níl budúil an seo agamsach sin go bailach é an tain. So ar dóimmuid na glonní agus ar dóimmuid na deabhaíon ar fad agus tá méid cinse nach bhétochmuid léacht níos fearr a thuirt a nacht an ómós de Léacht Uí Chadhain na an léacht a thugtú a nacht. Thugtú muid mar a dúirt mé is te a dóin thir ach ní bhhain sin ach th farraigí agus th heilte an dóin agus muid ag lé le scríbhneoirí móra an dóin ón rúis go tíor chonail go Conamara leis an chaineach agus ben an rud a hastóch sílam héan ón chaineach héan. So thug tú a cheartá níl an dad fashion an nachta fantain. So stohan nach bhfuil le Jaanú in a nacht is builach ach slán a Gaeilge agus mar dúirt mé de raibh deisogin agus sinna fan nach míon ceistún agin mar bíon deisogin gáil suas an seomra cadrah agus lé a Jaanú ar an chaint bhrá scolartha seo. Ach tá mé cinse
nach é seo an Jerry leis an chaint seo, Tá cin se go glonhi ma joad níos mó fan éhar seo ó antain agus ní choú se íon inú arm é seotha ag le gló. Béidir a bhar am leor eile ar báil fasta fantan agus tríslím agus gennom cochairde has láta sin. Cína bhfuil jabal a bheith goúidir a chéile go fysiiciúil bra mé spirid I chain go leidir an ar más gannocht agus tá mé ansásta le sin ihe a bhíogin. Seacha sin, díreach mar a dúirtme, buí has a róil ar fad, sibse ar fad pobal na Gaeilge, pobal na Scoile, agus ní bhain pobal na Scoile so ginne díreach leis an aran, nó leis na Miiclín ach le pobal eile na Gaeilge, a Baile Átha Cliath agus ar fad na Héireann, agus tá muid anhuíocht tíomh as a bheith taculinn agus a bheith dílis dín a gcónaí leis na Ócáid díar fad agus go háirithe le Ócáid bbliain túil omráidteach uasal na híthe seannacht agus díreach ar muoithe sa ghóil le Fionntán a ríis as Léacht chóbra chóscoilartha a thuirt dhuine nacht agus lónanseanna lón litríochta le bheith clé leis am seo. Gur a míle maithigh agus ní féidir am agadéisih slán a bhaileach tasúla go mé ihe bhaithegah gur maithigh slán agus bannacht.